Guys, hari ini aku mau unboxing. Jadi kita kedatangan 3 tamu baru. Ini belum. Gak apa-apa. Ini kedatangan 3 tamu baru. 2 punyaku, 1 punya mama. Jadi di sini mama itu beli mineral water. Lah, kenapa? Oh iya. Terus ini aku beli sabun muka baru. Tuh. Ih, masih ini. Soalnya pas yang punyaku yang lama itu yang warna hijau. Ini aku keluarin dikit prot. Ya udah, habis. Aduh. Ini kalau keluar itu nanti warnanya kayaknya hitam. Kegunaannya itu menjaga kulit tetap bersih, segar, dan sehat terawat. Mantap ya. Jadi ini itu oh ya, aku kirain apa. Terus ini aku beli Exfoliate Army Serum. Ini tuh kegunaannya itu bisa membuat kulit tampak lebih cerah, sehat, dan warna kulit lebih merata ya. Jadi kulitku makin cerah ya. Nih. Jeneng. Kaca. Yang pop-pop ya. Keras banget ini. Nah, terus ini juga aku mau nge-review betapa banyaknya aku punya produk gadget. Tidak sponsor ya. Jadi di sini ada Jelly Glow Sleep Hang Mask. Ini tuh buat malam. Nih. Ini udah aku pakai setiap malam. Tuh, udah mulai dikit. Tapi katanya itu bawahnya itu aslinya itu bolong. Ya, jadi ini aku pakai setiap malam. Terus aku juga punya bedak. Ini yang natural, yang tue kakek. Ini tuh ada 3 tingkat ya. Ini pertama cermin, kedua bedaknya, ketiga ini. Ini sponsnya aku ganti jadi yang ini biar enak ada pegangannya. Tuh, ini udah mulai bolong ya, cuma masih bisa dipakai. Gak kelihatan. Tunggu guys, masalah terselesaikan. Iya, ini tuh shade-nya yang natural, jadi gak terlalu putih, gak terlalu hitam. Ini aku belinya udah lama. Kira-kira aku udah punya 4 produk. Sebenarnya itu aku mau body serum, cuma nggak usah ya. Terus ini ada sunscreen yang gede. Ini yang sebenarnya itu pertamanya itu beli sunscreennya itu yang kecil, tapi karena udah mau habis ya udah pakai yang gede. Oke, jadi segitu aja, bye bye.